na mama va dal dotore, ghe dixe: "Dotore, sta atento, mi go un problema." Dixe: "Dotore, par sto picolo", ga dito qua. Parché el ga dito na roba fora ordinansa, na roba che no se vede, dixe, no so. E alora el dotore varda: "Madona, che cusì, xe vero", ga dito. "Ga dei parenti che magari ga na bestia cusì? Ga fradei, amisi?" "No, no", ga dito, "dotore, no go nesuno che ga na roba cusì." "So marìo?" Ga dito: "No, ma che me marìo xe na robeta cusì", ga dito. Alora dixe, ghe pensa sora. "Ah, deso go capìo, signora", ga dito, "cosa che xe. Xe na voia", ga dito, "questa."